Makanya ada istilah yang sering disebut orang itu kan ongeh kan itu. Lah ongeh lo sanak awak nan surang tu gitu. Biasonyo nyo kalau pulang lai singgah, ha, kan gitu. Kini bako indak. Ya kan itu. Kini bako. Biasonyo kalau basobok lai lamak saponyo ka awak kan itu. Kini bako agak ongeh, agak ni ongeh. Ha, jadi ado istilah ongeh kalau di awak, Bapak Ibu. Boleh jadi ado tasabuik nan model itu. Ya. Dan yang manyabuik tu buliah jadi ndak lo surang, Pak. Sapakek lo kawan nan lain atau dunsanak nan lain, yo, ambo mancaliak nan batua lah barubah lo nak sanak awak surang tu. Ha, bakawan lo ya kan itu, bakawan lah. Ya, artinya kan kita sebenarnya memang takut juga kalau jatuh kepada berburuk sangka. Cuman terkadang memang